Udah pada nyobain belum masak kerang ditumis kayak gini? Aku pakai kerang yang udah dikupas dari cangkangnya. Kemudian aku cuci sampai bersih kerangnya. Bumbu tumisnya simpel aja, ada bawang merah, bawang putih, cabai keriting, dan tomat yang aku iris-iris semuanya. Tumis bumbu yang udah diiris-iris tadi sampai layu. Jangan lupa masukin daun salam dan serai. Masukin kerangnya, lalu tambahkan air secukupnya. Tambahin juga kecap, penyedap rasa, garam, micin, dan gula. Masukin juga sedikit lada. Masak kerangnya sampai airnya benar-benar menyusut dan habis. Untuk tomatnya aku tambahin di akhir ya. Kalau udah pas rasanya bisa disajikan langsung. Masak bareng Email, semoga suka resepnya.